bamutezuriye ntabwo bamwejeje rero urubanza rwiwe rurabandanya hariho umunezero mutoya kubera kuko batumye ashobora gusohoka cyane cyane akaja kuraba n'umwana wiwe yaramaze amezi menshi amerewe nabi atarirwa n'umuvyeyi we canke ngo yonke rero ubutungane tuzoburaba ingene bubandanya iyo dossier yiwe irimo nyinshi dossier yiwe igiye kuja mu idonido turabe mbere na mbere yuko badasubira kumwagiriza abapolisi bavugira ubushikiranganje bw'umutekano utari n'abapolisi bajejwe amatoza bamwe bitwa inyamiramabi bamuha uburenganzira bwose yisigure aronka abavoka ashobore kuburana neza maze ivyaha bamwagiriza avyisigureko ico rero ni ikintu gikomeye kandi gishobora guteba akaguma agenda yitwa ngo yararekuwe kandi hari ibintu bakimukurikiranako burya rero ubutungane bwiza n'ubukora bugaheza idosi gahera mu gihe ciza umuntu akumva yuko yisanzuye ikindi gira kabiri nuko wewe bamuhohoteye cyane baramwatse uburenganzira bwiwe mu kuja kumwagiriza isi yose ibona ku mateleviziyo no ku maradiyo ivyo bintu ntibibaho yuko yishe umugabo wiwe akagirizwa kuko umuntu yagirizwa gutyo hari ikintu citwa presomption d'innocence ciwe bahavuye bagahonyanga ica kabiri bagumye bamufunze naho sentare yamurekuye ivy'agateganyo ivyo rero kugira ngo aronke ubutungane kuri ivyo bintu bibiri bamurenganije ko muri iki gihe ataraja mu idonido yarakwiye gushumbushwa nkuko ibwirizwa ishingiro mu ngingo yayo ya 23 ibivuga neza ko kizira yuko umunyagihugu atamunyagihugu numwe yorenganywa yarenganywe kurenganywa no kuvuga gufatwa ukuntu bitajanye n'amategeko traitement arbitraire rero iyo arenganijwe leta igomba kumushumbusha hanyuma ikindi bagomba kumushumbusha ko umwana wiwe yaratakaje uburenganzira kuko niwe wenyine yasigaye amurera hanyuma baramumutesha ntiyashobora kumwosa kumurera ngo akure ari kumwe n'umuvyeyi wiwe ubwo n'uburenganzira bw'umwana bwatakajwe icyanyuma kandi gikomeye Christa Kaneza akeneye gutunganirizwa kuvyerekeye igandagurwa ry'umugabo wiwe ubutungane bukwiye gukora enquête bakamenya abantu bamwishe bagacibwa imanza bagahanwa mbere akaronka n'ishumbusha kuri ivyo